bini bek na e channel. Pues awe nos ta aki pa papia ku bosnan di un topiko ku nunka ta dimas. Ta trata di e mihor telefon Android ku bo por kumpra p'e aña 2020. Mi a skohe sinku pa nos papia un rato riba dje. E specsnan di kada telefon lo wòrdu produsí riba e screen. Pues laga nos kuminsá mesora. Numero uno, Samsung Galaxy S20. Esaki ta e mihor telefon Android pa mayoria di hende. Kada telefon den e seri S20 di Galaxy tin su puntonan positivo. Pero pa nos eskoho, nos mester bai pa esun di mas barata, esun di mas chikito for di e tres telefonnan ku Samsung a lansa for di februari di aña 2020 aki. E otro dos ta esta e S20 Plus i e S20 Ultra tin un screen mas grandi i nan cameranan ta un tiki mas mihor, pero esun ku nos a skohe aki, esta e S20 normal, ta un telefon kampion. Su exterior tin hopi style i e interior dje telefon aki tin spesifikashonnan magnifiko. Pues, lo bo haña bo ta lucha pa haña un mihor telefon p'e aña aki. Patras e camera aki di e telefon tin un triple lens ku ta hopi impreshonante. Anto Samsung su software pa Android ta keda bira kada bes mas mihor ku nunka. Pues, esaki ta un pakete fantástiko ku ta hasi su rekomendashon muchu mas fásil komo e Android phone number uno pa esun ku kier hasi un upgrade for dje telefon ke tin awor aki. Number dos, OnePlus 8 Pro. Esaki ta e telefon Android di mihor kalidat. Esaki ta un telefon ku ta bini for di China i ta supla tur su kompetidornan for e kaminda debí na su pakete kompleto di un top hardware plus un software sublime. Anto pa kolmo e tin un bunita diseño tambe. E strea dje show ta su display di su screen ku ta esun mihor ku a wòrdu mirá riba un smartphone. I asta e ta bòfta esnan mihor di Samsung, Sony i Huawei. Huntu ku esei, e smartphone aki tin un bon bateria ku ta dura hopi. E telefon aki ta handle kualkier software ku bo benta den dje manera nada, debí di su Qualcomm Snapdragon 865 CPU, 12 gigabyte RAM anto 256 gigabyte di storage. Esaki ta un telefon riba steroids. Pero kos no ta keda tinda. E OnePlus 8 Pro aki tin e sistema di camera mihor ku por tin. Bo telefon yega di kai den hember di awa of pochi di wc? Well, e telefon aki ta waterproof plus stof-proof. I tambe e tin un kapabilidat di wireless charging plus reverse wireless charging. E OnePlus 8 Pro di bèrdat ta un smartphone briante i ta wòrdu rekomendá komo e mihó telefòn riba merkado awe pa esnan ku ta hasi shopping ku sèn den nan pòtmòni. Pues ya bo sa. Number tres, Google Pixel 3a. Esaki ta e mihor Android phone pa bo pòtmòni. E Google Pixel 3a absolutamente ta un smartphone ku ta amigu di bo pòtmòni pasobra e ta laga bo saka imágennan inkreibel ku su kámera. E ta ofresé tambe un eksperensia maravioso di software ku ta bin direktamente for di Google, miéntras ku e no ta karu. Su preis asina abou ta manera algu di hasi chèrche kuné ora bo kompar'é ku e otro smartphonenan ku ta muchu mas karu kuné. Pero pa loke e ta presta, no ta kos pa hasi wega kuné. E ta bini ku un kamera fenomenal ku no ta laga bo desapuntá. Pone aserka tambe su style di diseño nèchi huntu ku e garantia di tres aña ku e ta bin kuné di Android OS update i tambe Google Foto sin límite for di cloud storage. Pues ta fásil pa mira kon bin Google Pixel 3a a logra e pone su mes riba nos lista komo un dje mihor telefonnan Android disponibel awe. Numero kuater, Esei ta Huawei P40 Pro Plus. Esaki ta un telefon Android hopi kampion, eksepto di e falta di aplikashonnan p'e. No tin duda ku e Huawei P40 Pro Plus ta un dje mihor telefonnan Android ku tin riba merkado awe. E tin e mihor kamera den su klase, un bunita diseño, un bon display, kalidat ta briyante, anto su battery life ta sigui i sigui. Asta ku su prijs bon karu bo ta keda impreshoná. Pero tin un problema grandi ku e telefon aki. Manera bo sa sa, Ta eksistí un tenshon di hasi negoshi entre Estados Unidos i China. Anto pa motibu dje tenshon aki, Huawei no por usa Google Apps ni e no tin akseso na Google Play Store. Anto ya boso por komprendé kiko esaki ta nifiká. Un gran parti di e programanan favorito ku bo ta usa lo hasi hopi falta. Tin algun workaround, pero nos no ke eseinan i no ta kere den nan. Pero awor, ta bale la pena pa kumpra un dje smartphonenan aki mirando tur e benefisionan ku e ta ofresé? Wèl esei ta dependé di kua apps abo ta usa i kon regularmente bo mester di nan. Si software no ta un problema pa abo, e ora ei e Huawei P40 Pro Plus ta bria den tur área. Spesialmente e kamera di sinku lens ku e tin ei. Ku e kamera ei ta bira posibel pa bo hasi anochi bira di dia. Dje bon ei e ta. Pues e telefon aki tambe a logra subi e lista di sinku p'e aña aki asina leu ku smartphone kamera por yega. Well, nos yega finalmente na number sinku. Number sinku ta Samsung Galaxy S20 Ultra, un dje tresnan ku nos a referí na dje na number un. Esaki ta Samsung su último top di telefonnan. Esaki ta un monster absoluto pa loke ta trata un Android smartphone. Su hardware ta powerful i su software ta un kos pa velo. Promé ku tur kos, e telefon aki ta ofresé konektividat 5G. Pues, konekshon mobil rápido ta garantisá. E ta bin ku un display di 6.9 inch di 120 Hz, kual ta hopi smooth, grandi i imersivo. Imersivo ta referí na un display ku ta generá imágennan tresdimenshonal ku ta parse di rondoná bo. E tin un Snapdragon 985 CPU ku ta hopi rápido huntu ku 16 gigabyte di RAM plus un 512 gigabyte di internal storage. Su bateria di 5000 miliampère ku ta zòrg pa e telefòn aki tin sufisiente juice ta igualmente impreshonante. Esei ta sin papia ainda di su sistema di kamera ku ta ofresé tres lens poderoso. Nos ta papia aki di 108 megapixel patras i esun di saka selfie ta 40 megapixel. Inkreibel! Su OS, esta su operating system refiná ta e Android 10. Pues un monster tambe di un telefòn. Esaki ta laga bo mira e motibu pakiko tabata asina fásil ku e smartphone aki a wòrdu bon risibí pa esnan ku tin sèn pa kumpr'el. Wèl, kiko boso ta pensa? Mi ta spera ku boso a haña un idea kiko tin awe na telefòn ku ta bale la pena pa konsiderá durante aña 2020 aki. Tur aña nan lo sigui mehorá, pero nos ta spera ku e preisnan tambe lo sigui mehorá tur aña tambe. E úniko den e lista ku tin un preis mas abou ta e Google Pixel 3a. Pero si bo kier un smartphone bon i powerful, bo mester bin punda ku e dinero tambe. Pa nos produsí un lista di telefonnan ku ta hopi bon pero ku preisnan di pueblo, nos mester di un edishon apart. Esei sigur lo ta benefisioso pa nos tur su saku, no ta bèrdat? Pues yonan, te aki nos ta keda ku nos tema djawe, sperando ku bosnan a haña un idea di telefonnan Android super bon ku tin eifonan pa aña 2020. Danki pa boso support i no keda sin primi e bèl di notifikashon pa bo no pèrdè ningun edishon. Kuida boso kurpa, mantené distansia sosial i no keda sin bisti bo mondkapje. Anto ora bo ta den lugarnan públiko, sòg pa bo tine bistí. Te despues i ayó!